A Jesu nangawn Messiah gumpa in zong sang lo lai. Bangzah dong a Pasian a i a hehhuai. Leitung kum ding a tapa paisak pen Israel ten Messiah na sang lo lai. Hi mah leh heh mahmah ta leh a cil lum val in biak Abraham tungah a kamciam pen tuni ciang lo a tungsak teitei Pasian hi mawk hi. Halleluiah. Tuni zong Topa Jesu honpa gumpa i san a, tua Jesu Khazih tawh i kilawm tak leh i kinak lohna zong om thei mah inteh, i cihtak lohna zong om thei mah inteh, mi bat zawh lohna zong om thei mah inteh. Ahi hang Pasian in singlamteh tungah nuntakna hong pia Jesu mai en in, a gei-a a tu, a pang a tu Jesu i thungetsakna ngai in eite hong theisiam den leh eite tungah kamciam thupha hong tungsak den i biak Pasian hi. Amen. Hih thupha Topa khat ciang i nang ciahpihsak ta hen. Oh, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah Late 91 tang 14na ah, amah in itna tawh kei hong bel ahih manin amah ka honkhia ding a, amah in ka min thei ahih manin mun sanna ah amah ka koih ding hi. David in Pasian it in Pasian thei ahih manin Saul in thah dingin a delhdelh laitakin, Saul in thah dingin a gamsa banga um a a delhdelh hang Pasian in aman kei hong it ahih manin, itna tawh kei hong bel ahih manin amah ka honkhia ding hi. Topa in honkhia ding hi. Honkhia bek tham loin amah that dinga a delhdelh Saul pen David in a deih banga thah theih lian ding dongah Pasian in emsa mai-ah koihsak hi. Ahi hang David in a bang ci hiam cih leh, aman bel kei hong mah hong that in cin, ahi hang kei bel amah bangmah ci lo ding hi. Ken amah cih leng kei pen amah tawh kibang hi ding hi. Kei amah tawh kibang nuam lo hi. Bangmah